I werohia e Kīngi Tūheitia te kāwanatanga o Aotearoa i te rā nei, e pā ana ki te kōhanga reo. Otirā, i whakahaua hoki e ia ngā iwi Māori katoa o te motu kia kotahi rātou i roto i te whawhai mō ngā tika ki te wai Māori. Me te aha, i tino tautokohia āna kōrero i te rā nei e te tini iwi i tae ake ki Tūrangawaewae mō tōna koroneihana tuaono. Ngā Kīngitanga e rua. Muia katoa Tūrangawaewae marae i ngā tōtara haemata o te iwi mō te kauwhau o Kīngi Tūheitia. Kīngitanga is about unity of our people. Ka tautau te ūpoko ariki o te Kīngitanga i ōna matimati ki roto i te tautohe mō te wai. Today the ownership of water is at the forefront. It is the most pressing issue before us to address. We must stand together to protect our rights. This is paramount. Water and our people are inseparable. Katahi ka wero i te kāwanatanga mō te kōhanga reo. Te kōhanga reo is a taonga. We must secure our rights and our authority to manage and strengthen our language and our customs. The government's responsibility is simple, to fund the language nest Not to impose its values upon us. Kahore e kore kei te wānanga tonu ngā paepae i te kauwhau o te Kīngi. Ko tana inoi ki te motu kia whakatōpū i a tātou i roto i te whawhai mō te wai. Mā tērā iwi, mā tērā iwi ōna ake wai ai kōrero. I runga i te mōhio, ko te pepeha o tēnā iwi, o tēnā iwi, anā e kōrerotia ana e pā ana ki te wai. Ki te raru tātou? Āe, me kotahi. Tukuna te ahi o te kotahitanga kia mura, kia okeoke, Pōtaka Maipi, Te Karere.